Rimchaksoa sakantikon ia Sengret Marak Official channel-ona. Anga da·al ban ong·ani gimin maming kam dongjaemingna angni gumipang welcome D Sangmako grongna re·baa. Iakon an·ching Jai Hok Mondoli, Jai Hok Mondoli inemingna ma·sia. Da·o an·ching bini tarianirangko nikanggen. Mijaoba anga ge·sako upload ka·ataha. Uno an·ching pan flute tarianiko nikanga. Da·oba bia tarikuenga. Indakemingna bia da·o ge·gni tari man·taiaha. Mijao ge·sa tariachim. Da·o ge·gni man·jok, ia ge·sa aro ia ge·sa. Iakon pan flute ine agana, an·chingde Garochide biming dongjani gimin, an·chingde bangsi ine aganaigen. Bangsi ma·dot ineming ing·genakon. An·chingni Jai Hok Mondoli aganatenga. Da·o bia tarienga, biako gisik nangen taribaenga, siknaba bia changbaengjok. Practice ka·enga, namen bia gisik nangen practice ka·enga. Da·o an·ching bang·gija salrangni gisepo an·ching bini name knatobee sikna sienggipa music-rangko an·ching knasogen. An·ching Ong·in wa bang·e nangane ianiko. Oe. Wa bang·e solna nanga, wa bang·e rakpongna nanga. Aro uako namen siksikna nanga. Aro name tune ka·na nanga. Unode namen iara knatobegipa ong·a. An·ching A·chikrangonide iako dakgipa dongkuja. Iako ia pan flute-ko, ia dakgipa bangsiko sikgipa dongkujaenga. Ian A·chikrangoni skanggipa ong·enga. Welcome D Sangma. Na iako tarianio mai dake kusi katchaanirangko man·a aro mai neng·nikanirangko man·a, on·titi aganatna man·genma? Da·o maming kusinikoba katchaanikoba man·kuja aro maming neng·nikanikoba man·kuja, mainanoba wa·a bolrangnade A·chik a·songde dapile neng·nikani dongkujani gimin neng·nikanirangkode chagrongna nangkuja da·o. Oe. Aro katchaani kusiniko man·a man·gipanade da·o dipete aganchakna maming anga iako sike darangkoba kusi ong·ata, an·sengata, ka·srokata dongkujani gimin katchaani kusinirangkoba man·de man·kuja da·o dipete, mainanoba anga an·tangin da·ona skiani gimin. Oe. Oe, darangnaba dakmesokna man·kuja. Oe. Darangnaba anga angni changa changgijakoba mesokatna man·kuja. Acha. Anga mai dake taria, tarija iakoba anga sakgipinrangna parakatnaba on·tisa pa·kuja, mainanoba anga an·tangin tarina changkuja. Oe. Acha, jeba ong·bo na·a iako tarie kusinikode man·engamo? Anga an·tangnade kusiniko man·a. Oe, indiba gipinna kusiniko on·na man·kujaenga na? Oe. Iako sikna man·kujaengani gimin. Indiba jeba ong·bo, bia practice ka·gen aro an·ching nisoenggipa sakantinaba bia kusiniko, katchaaniko, ka·srokaniko on·anggen ine ka·dongsonamo. Unigimin bia aganenga, neng·nikanikode man·a dongkujaenga na? Maina an·ching A·chik a·songode wa·a bola free man·a, wa·akoba free man·aia. And then ram samsam man·aiani gimin bia wa·arangni giminde maming neng·nikani dongja. Aro tarianirango maming neng·nikani dongja. Maina bino chu·gimik jakkalnanggipa bosturang dongani gimin bia iarangni giminde neng·nikani dongjaengana. Indakeming anga minggipin sing·anirangkoba bino sing·angna sikenga. Maina biade jik derang donggimin ong·a. Aro saksa government job ka·gipa ong·ani gimin anga biko mingsa dake sing·angna sikenga. Na·a dake government job-koba ka·enga, family-koba na·a chalaienga. Na·a indakgipa kamrangko ka·genchim ong·oba, indakgipa tarianirangko tarina somairangko jakkalanio mai dake na·ara manage ka·enga somairangkora? On·titi aganatna man·genma? Manage ka·manade, angade noko dongo dongo jakchak jakchako dake taria. Dakpilede salgimik gimik somai ra·ede tarinade man·ja man·ade indiba je somai man·pao dake nia. Kusi ong·amo an·senga. Oe. Dakgipa gital item-rangko tarina man·a ong·ode. Oe. An·chingba skina gita man·gen, iako tarina namen altuaia. An·ching wa·ako man·genchim ong·ode, iako an·ching ratongtongeming, an·ching tarina gita man·aigen. Aro na·a basakoba ian dakgipa tarianirangko skiatna chanchianirang dongama? Manderang nangnika ong·ode, dake mesokatgen. Ia ge·prakprakni note-rangko anga seembana mesokatgen. Aro bata ro·a, bata kan·dika, iarangde haida wa·ani size-ni kri ong·naba donga, indiba iarangkode sure ong·ede agana man·jawa. Indita ro·na nanga, indita kan·dikna nanga inede agana man·jawa. Mainanoba ia wa·a mitamde, dal·a mitamde chona dakani gimin, badiabade kan·dike dake donna nanga, inode chonni gam·na gita man·gen. Indiba badiabade indake wa·a chongiparangde ro·omangba ia kan·dikgipani sound mingin apsan ong·aigen. Acha, acha, acha. Indakgimin bia an·chingna aganenga, bia indake maikai tarina nanga, ukoba an·chingna skie on·atgenna. Aro ia skie on·anirangkode, oe, nangnikgiparang donga ong·ode bia skiatgenna. Nimin saoba nangnikgipa donggenchim ong·ode ia video-ni comment box-o comment ka·e uiatpabo, anga bina uiatna man·a gita. Indiba mingsa, angade professional-de ong·ja, changaba changja, ia ge·prakprakni note-koba namede sure ong·ede ma·sija. Angade Pono apps ge·sa donggipa maiba flute tuner iarangko download ka·e jakkala. Iarangoniko nie nie angade tune ka·a. Oe. Indiba angade ong·e man·sade, exact ong·e man·sade, sure ong·e man·sade, tarinade changade changja, indiba alamala cholia iahan. Indiba na·simang iako nie ja·rikna ong·ode ba saoba angna bate changagen, anga chanchia. Indiba dake nikuja, dake nina ka·dongja sabade. Dake ninade ska, indiba dake nina somoi man·ja sabarang. Aro sabarang arata. Iani a·sel indiba tarigenchim ong·ode sakantian changaigen. Tarinade bilongen altua, kale tune ka·miting somoi on·tisa neng·nika. Tarinade bilongen altua ia. Acha, jebongbo, an·ching nangnikgenchim ong·ode ia video-ni comment box-o uiatpabo aro ja·mano bini skiataniko an·ching bini channel-o niksona gita man·gen. Bini channel-de Jaihok Mondoli ine mingna bimung dona bia. Aro ua channel-ni description-ko anga ia video-ni, channel-ni link-ko anga ia video-ni description-o donatgen, na·simang check ka·e nina gita man·gen, aro bini channel-ona napangemingna na·simang nina gita man·gen. Indakeming ango bang·a sing·anirangde dongachim, indiba biaba da·o taria jakchakjaenganigimin an·ching nainaha. Indakemingna biko mingsa mol·molna sikenga, iako na·a titi gamate nina man·genma, manderang knana siknaba gnang. Gitko sikna man·jagenchimoba iani sound-ko, iani gam·aniko na·a manderangna skie mesokna man·genma? Gam·a mangmangkomo? Oe, gam·a mangmangko. Iano G8 donga ne. G8 donga, name man·sade chu·ongangade ong·ja, namede G24-rang nanga. Oe. G24-rang donga ong·ode, octave ge·gni jakkalna cholignok. Acha, acha. Indiba iade octave ge·gnide on·tisa chu·ongman·ja. Acha, acha. Acha, jebongbo. Iani gam·ani indake ong·a. Aro wa·a badita dal·a, aro badita chona uani kri sound-rang dingtang dingtang ong·aia. Iani wa·a dal·batanigimin, ia a·kilokrang dal·batanigimin iani sound on·titi gam·batgen ine mingna bia aganenga. Jebongbo an·ching bang·gija salrangni gisepon bini channel-o namnamgipa music-rangko knanggen. Ia indake olmai gam·a, wa·a dal·gipade. Mitamkode mitchukujanigimin gamjaengana, tune ka·kujanigimin. Unigimin an·ching ianon donainaha. Nisoenggipa sakantikon mitela. Sakantian chakchike sengpachina aro saoba skie ra·na sikgenchim ong·ode ia video-ni comment box-o uiatpachina. Sakantikon mitela.